صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وقد آن للقلم أن يخط ما حركته فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائله التي هي أحسن الشمائل. وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار يتشرف بكتابة القلم والقرطاس وتتنسى في حدائق الأسماء والأبصار. قد بلغنا في الحديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله هو النور المودع في هذه الصورة. فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم. وقد أخرج عبد الرزاق في سند عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد. Sekitar jam 12-an, kami sampai di desa Batu Tungku untuk berziarah ke makam seorang Habib yang di papan pintu bertuliskan nama Habib Muhammad bin Abdullah bin Hadun bin Hud bin Ali bin Hasan Al-Athas Sohibul Masyad Hadramaut. Yang disebut Sohibul Masyad adalah Habib Ali bin Hasan Al-Athas, seorang wali kutub pengarang kitab Al-Qithas. Dengan kata lain, Habib Muhammad bin Abdullah Al-Athas yang bermakam di sini adalah keturunan dari Habib Ali bin Hasan Al-Athas. Habib Muhammad bin Abdullah ini, beliau berdakwah dari Hadramaut Yaman ke Malaysia, kemudian menyeberang ke Indonesia dan menetap di desa Batu Tungku sampai akhir hayat beliau, sehingga beliau disebut Habib Batu Tungku. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min nurih. قد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. قد عدلت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية مراقبة خفية اختصت الشات من البرية بكمال الخصوصية استودعت هذا النور المبين أصلاب وبطون من شرفته من العالمين. فتلقى هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى وصلت يد العلم القديم إلى من خصصته بذكر من أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب بالقدر العظيم. أمي التي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها وضمت أحشاؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الذرة وصونها. حملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عللا. حتى مر شهر بعد شهر من حمله وقرب أكتوبر سين عالم الشهادة تنبسط على هذا العالم فيوضات فضله وتنتشر فيه آثار مجد الصميم. لمشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه يا رسول الله والبنجري
Makam keramat Datu Pamulutan terletak di sebuah pulau kecil bernama Pulau Datu di Desa Tanjung Dewa Kecamatan Panyipatan Kabupaten Tanah Laut, Kalimantan Selatan. Datu Pamulutan bernama asli Sultan Hamidin Syah yang berasal dari Batang Banyu Mangapan Martapura. Saat beliau masih hidup, beliau juga menggunakan nama Muhammad Taher sebagai nama samaran, dalam menjalankan tugas sebagai wali Allah. Sedangkan Datu Pamulutan adalah gelar yang diberikan oleh masyarakat karena beliau suka memulut burung. Sultan Hamidin Syah punya adik bernama Sultan Ridwan Syah yang juga seorang pendakwah. Dalam menyebarkan Islam, mereka menempuh jalan masing-masing, Datu Hamidin Syah ke arah timur dan adiknya Sultan Ridwan Syah ke arah barat. Di dalam kubah Datu Pamulutan, masih ada dua makam lainnya, yaitu makam Haji Abdus Samad dan Haji Jafri. Mereka adalah dua bersaudara yang juga pendakwah. Datu Pamulutan adalah seorang pejuang, terbukti dalam perjuangan melawan penjajah. Ia mempunyai anak buah, yaitu Patih Mulur dan Patih Matis yang bertugas di daerah Pulau Pinang, Datu Saliwah yang punya ciri muka hilang sebelah di Tabanio, Pangeran Penyapu di Rantau, Datu Sumpit di Gunung Dewa, Panglima Dumalik di Kandangan Lama. Beliau mempunyai sebuah senjata sakti yaitu parang jarum, karena parang tersebut terbuat dari sekarung jarum, Patih Singa di Tanjung Selatan, dan Patih Arjan di daerah perbatasan Sebuhur. Sebelum beliau wafat sudah sempat berpesan, bila kelak dipanggil oleh Allah, beliau minta dikuburkan di Desa Tanjung Dewa. Beliau kemudian menggaris batas tanah dengan ibu jari kaki. Untuk membatasi tanah agar tidak tercemar dari hal-hal najis, seperti dikencingi anjing, apalagi sampai diinjak penjajah kafir. Disinilah tampak keramat beliau, tanah yang digaris lambat laun menjadi sungai kecil dan akhirnya menjadi lautan. Sehingga tanah yang digaris jadi pulau tersendiri. Datu Pamulutan wafat dan dimakamkan di Pulau Datu tahun 1817 Masehi. Datu Insat atau Maulana Abdus Syamad wafat pada 1714 M. Adapun kelahiran beliau diperkirakan pada tahun 1594 M. Datu Insat berasal dari Kuin Banjarmasin, dan diketahui beliau merupakan murid dari Hatib Dayan yang sekarang dimakamkan berdekatan dengan Pangeran Suryansyah di Kuin. Hatib Dayan merupakan salah satu ulama masyhur di Kalimantan Selatan pada zaman Kerajaan Banjar. Di masa hidupnya, Datu Insat dianggap berbeda bagi orang awam, bahkan sulit diterima oleh akal manusia. Namun hal itu adalah suatu kuasa bagi Allah untuk memperlihatkan karamahnya sebagai bukti bahwa Datu Insat atau Maulana Abdus Syamad adalah seorang waliullah. Datu Insat adalah satu-satunya di antara orang yang sangat dekat dengan Hatib Dayan, sehingga ilmu Hatib Dayan dilimpahkan kepada Datu Insat untuk membantu Kerajaan Banjar. Karena waktu itu Datu Insat tidak memiliki pekerjaan, beliau diangkat bekerja di Kerajaan Banjar oleh Pangeran Suryansyah sebagai pengantar surat ke daerah pantai laut kepada penguasa daerah Tabanio dan sekitarnya dengan berjalan kaki. Namun dengan karomahnya, baru sore hari, Datu Insat sudah tiba di Kerajaan Banjar di Kayu Tangi, karena kecepatannya, dalam perjalanan yang jauh menjadi dekat.